конечно, не позволишь. Да нифига мы не артисты, блин. Но, конечно, она сильно посмеялась над главной героиней. Я думаю, она за это еще заплатит. То, что здесь экзорцист стоит, это вообще нормально, нет? Мима, Миттоганд 王国の国政は第一王子パーシバル様が取っておられるのよ。王子が国王はどうしたの？王は健在だが、一線を退いて。 パーシバル王子の貢献に回っている。この世界の危機を乗り越えるためには、新しい力こそ必要だと宣言してな。ほう、なかなかできた王様だな。立派なのはパーシバル様もよ。王様の意を受け継いで、アルトリウス様と聖霊を全面的に支援されているのよ。パーシバル様とアルトリウス様がいれば、きっと王国は大丈夫。みんなそう信じているわ。 国中がアルトリウスの味方ってことね。聖霊の役割は。 ますます重くなってきた。わしらも心して支援せねばならんぞ。そもそもの話だが、聖霊ってのはどういう組織なんだ？はあ、嘆かわしい。そんなことも知らんのか。聖霊とは、聖書を祀るミッドガンド教会の大麻部門。本来は僧兵と祈祷師の集団だった。正式名称はミッドガンド国教会大麻聖霊。 現在は大麻市の組織になってる。その通り。そっちの坊主たちはよく勉強しておるな。要するに教会の一部だろう。その割には随分偉そうだが。当然じゃ。教会を束ねる司教様は全権を聖領長アルトリウス様に委任して自主的に引退しておる。聖領の王様教会で一番偉いってことか。だけじゃないよ。国王陛下は 軍事と政治を掌握する非常時独裁権をアルトリウス様に与えられた。今王国はアルトリウスの指揮のもと再生一致でゴーマ病に立ち向かう体制をとっている。そう、それがミッドガンド聖堂王国。聖霊はその要であり希望の光なのじゃ。いやあ、よくわかった。聖霊がいかに巨大な組織かってことがな。 Все боготворят парня, а нам его убить надо. Не судьба. Есть, нет?
никакого диалога не будет, да? Челька. А, кстати, вон торговец. Кстати, а вот эти вот монеты на что-нибудь нужны? Нет. То есть, имеет смысл эти монеты собирать? Мусор для продажи? Куски огненного камня, монеты, это мусор. То есть вот это все мусор. Типа. Чем я вообще его собирал? Я думал, какой-то ценный. Окаасан, оожи-сама но ханаши мада? Таймаши-сама, курун да ё не? Китто не. Сэйрё но кото де дайжина хаппио га ару тте уваса да кара. Аташи, Таймаши-сама ни орэ о ю нда. Гоома о яцкете курете, аригатоу тте. Соу не. 感謝を伝えて、みんなで協力しないと。うん、私も規則を守る。わがままは言わないよ。大した人気じゃのう。真実を知らないから。そうかい？むしろ皆、大魔師が自分たちのために戦っておるという真実を知って、応援しているように見えるなの。Как понять, это ценность или ценность? Там золотой сундук.
То есть, вот это все хлам. А вот эта руда, она что-нибудь нужна? Нет? Кусок пниного камня. Шурная рыба. Или это вообще ни на что не нужно? Тоже хлам. Ну, хорошо. Кстати, пояса-то имеет смысл, наверное, пустить. Чем разбирать их? То есть лучше сначала усиливать, типа. Ну, не такие уж и ценные для начала. Три крупных порошка, допустим, я получаю с одной янтарной сумки. Ну-ка. Так, ну давайте просто проверим. Допустим, дай просто для примера купим. Янтарный жилет, попробуем его усилить.
Ну или обычный жилет вон. А, я шел к воде, я не так понял. Ну хорошо. Жидкость без запаха ушла. Нифига себе, 15%? Вау, слушайте. Это жесткая вещь. У меня получилось. Не надо. Кстати, а звериный клинок чем грейдится? Нифига, у него дамаг! Слушайте, жесткий клинок на самом деле. Очень жесткий клинок. Надо качаться, надо идти качаться. Не хватает опыта. Надо выйти из города и покачаться немного. Я вообще думаю, имеет смысл это все сразу проедать? Лаванду, шалфей и так далее. Я еду я могу восстановить. Не, ну какая разница, надолго или нет в городе. Мне надо подкачаться. В любом случае. А, меня не выпустят из города, понятно. Не все так просто, как я думал. Значит, идем по квесту, чё. Ладно, наверное, съем все это. С
смысла, я думаю, оставлять предметы нету. Все равно в бою я хиляться ими не могу. しつけが行き届いておるわ。王国民よ、ミッドガンド聖堂王国第一王子パーシバル・アスガードである。この良き日を皆と祝えることを父王と共に嬉しく思う。おお、式典が始まった。こりゃ割って入るのは無理だぞ。10年前の開門の日以来、ゴーマ病とゴーマの脅威によって我が王国は、だが命が朽ち心が尽き果てて行かんとする地に奇跡の剣を持ち立つものがあった。あそこ登るのはいいが、ここで襲うのは無謀。誰やろう、アルトリウス・コールブランドである。の偉業は誰もが知っている。彼はゴーマに苦しむ民の救済に全てを捧げた。殺した。ご聖主の一中たる頼主を降臨させ、精霊の力を我らにもたらした。でも殺した。ベルベット、混沌の世に断りという希望を与え、今その希望が絆となって我々を結んでいる。でもお前は私の大事なものを全部、アルトリウスの偉大なる功績と献身を称え、今ここに災厄を払い民を導く救世主の名、同志の称号を授けん。世界は最悪の痛みに満ちています。なのに私は皆さんに頼まねばならなかった。断りによる苦痛に耐えてくれと、意志という枷で自らを戒めてくれと。なぜなら揺るがぬ断りとそれを貫き通す意志、これが最悪を切り払う唯一の剣だからです。今ここにその剣がある。私は誓おう、我が体と命を善なる民のために捧げることを。全ての人々に聖主カノヌシの加護をもたらし、最悪なき世に導くことを。世界の痛みは私が必ず止めてみせる。アルトリウス、あれがお前の標的か。いきなり飛びかかるかとヒヤヒヤワクワクしたわい。それじゃ無駄死にでしょ。断りと意志の剣がいるのよ。
つを殺すために。アルトリウス様、手堅くてつまらんの。そろそろわしはおいとまするかな。名残惜しいじゃろうが、探し物があるでな。お好きにどうぞ。さよなら。じゃあな、皆の大願成就、七転八倒を祈ってあるぞ。敵は同志様とやらだ。姿を隠すような相手じゃない。じっくり行こうぜ。奴の後ろにいたジジイがメルキオルだな。そう。奴らの情報を集めよう。何をしてるか分かれば隙をつける。と言っても王国の最重要人物だ。探るにも手がかりがないとな。アイゼン、王都に裏の知り合いはいないの？船着き場の時みたい。内陸には疎いが、アイフリードが懇意にしていた闇ギルドがあったはずだ。バスカビルというジジイが仕切っていて、確か王都の酒場が窓口だと。闇ギルド、そんなものがあるのか。あとにかく酒場へ行ってみよう。腹ごしらえはできるだろう。そうね。короче понятно. Вообще пастыри не были такими хорошими ребятами. すごい音がした。生きてる証拠よ。それも。あの式典、同志のお披露目の場だけあって、タイマシ軍団勢ぞろいだったな。お前が追ってるやつはいたのか。いや、ああいう場にスマシ顔で並ぶやつじゃない。星稜の上位タイマシなんだろ。あいつには関係ない。そうか。ところでベルベット、あの同志様は右手を怪我でもしてるのか。あいつは昔大怪我を負って、利き腕は使えない。やっぱりな。でも左腕だけでも超一流よ。動きを見ればわかる。体に無駄な力みがなく、ブレもないし、意識も丹田に置かれていたからな。丹田って何？腹の底、聖火から指2本分くらいのあたり、全身の気が集まる場所だと聞いたことがある。何より殺気を微塵も感じさせないくせに、どこにも隙がない。あの同志様は強い。あいつがアルトリウスのそばにいる理由は、おそらく俺もあいつを切りたくなってきたぜ。フフフ、見捨てる все махотубики Арториуса。Пастыри, видимо, не такие хорошие ребята. Я уж не помню, на самом деле, что там было за старье. Интересно, следы на стене остались, нет? Ну, разрабы, вы хоть следы ему на стене оставили, что ли? Хоть для интереса. Нет, взяли, даже следы не оставили. を確認してくれ。ピラツキフラッグ、ビズミャンミ。探索船、バツビオ。
пиратский флаг безымянный. Что это такое? А, мы пиратов победили, типа, да? Хотя сами пираты. Забавно. А за сколько вообще эта история происходит по времени? Я так понял, это предыстория Застелли, да? Или что? Или я не прав? Доши, Тамио Скуми тебе к Кюсэшу. まさにアルトリウス様にふさわしい称号よね。私は信じるわ。どうしアルトリウス様がいればきっとこの大災厄の時代を乗り越えられるって。どうしアルトリウス、ずいぶんご大層な称号だな。アルトリウスはすでにミッドガンドにおける生息の実権を掌握していたが、この名を得たことで既存の権力構造を超えた民衆の希望そのものになったと言っていい。手強いどころじゃないな。それでも戦うの？当然よ。同志だろうが神様だろうが野良犬だろうが、あいつが仇なのは変わらないわ。другая эпоха, но...Нет, я понял, что другая эпоха, но, судя по всему, это все-таки перед Застерией происходит, а не после Застерии. Простая подвеска считается рарным лутом. Я чё-то не понимаю. А, это квест. Я уже слушаю диалоги. Бесполезно. Хм, слушай, а место знакомое. Чертовски знакомое. Артуриус-самано эндец. Сабарашкатта ва не. Омуазу намида га дечотта ва. Гоума га аравалета токи ва доу нару ка то омотта га.星稜を信じてきてよかったと思ったよ。命を懸けて戦ってくださる大魔師様と共に俺たちも頑張らないといけないな。私同志様のお嫁さんになりたいな。大した人気だな。知らないっていうのは幸せよね。короче понятно, то есть судя по всему это все-таки наверное предыстория.
Но тогда это бред. Я ничего не понимаю. Наверное, ты к лучшему. Хватит шуметь. Нет, чертовски знакомое место. Это ведь оно? Вроде оно. Слушай, а Андер, ты ведь играл в Застерию, это ведь этот собор, нет? Вроде как. Хотя расположение города немного другое. Они просто сделали похожий собор, я что-то понять не могу. Да не, лол, это то же самое место. Да, это то же самое место, абсолютно один в один. Алтарь то же самое, те же самые двери. Сасугава ото но дайсэйдо. Таишита мон да на. Сугой. Уаса дори, сэйрэй джуцу дэва наку. 人間の最新技術で築かれているようだな。立体装飾と力学的合理性を両立させたアーチ構造が見事だ。ここに聖主とやらが祀られてるの？いや、とてもそうは思えん。長らく聖主信仰は形骸化していた。この大聖堂も信仰のためではなく、王国の大陸統一を記念して建てられたと聞いている。つまり権力を示すのが目的か。なるほど、そりゃ豪華に作るはずだ。驚くのは早い。ここはただの入り口、しかもまだ未完成だ。この奥に巨大な神殿を建築中で、完成するのは数百年後の予定らしい。そんな計画でいいのか？気長すぎるだろう。わからん。なぜか人間は時々こういう突き抜けたことをする。だよな。死神とゴーマに呆れられるなんて、大聖堂のありがたみゼロね。神殿、どんなのかな。Ну, если храм только строится, да, это предыстория. Понятно, священники отбирают смелых горожан. き罪人よ、懺悔なさい。懺悔？私に言ってるの？はい、その胸元や腰回り、いろいろな意味で罪深き方とお見受けしました。どこ見てんのよ。このように私を含め、人は業深き生き物、自らの罪を認め聖主様に告白するのです。心を見つめ直すことで業は沈められるでしょう。あ、そう。
今までにやった罪を白状すればいいわけ？そうです。安心なさい。どんな罪も聖主様は許してくださります。告白します。聖主様、私は監獄で暴動を起こして脱獄してしまいました。え？それから町の倉庫に放火して船をかっぱらって逃げました。あと海賊に協力して軍の施設を壊滅させました。邪魔した奴は皆殺しです。どう？聖主様は許してくれるかしら？いや、その懺悔の前に聖領に出頭することをお勧めします。ええ、そのつもりよ。聖領の親玉アルトリウスを殺すのが私の目的だから。タイマシ様、すぐに来てください。こうなると思ったわ。Нормально. И надо потянуться, да. Решелки, главное вовремя потянуться. Так, а сколько интересно... Не, интересно, что такое квест. Я же хочу выбраться из этого города. Ну да. Я думаю, священник челюсть отвиснет, когда он это услышит. От каждого отдельную историю. Ну да, и то, что мы тут все демоны, это тоже вполне нормально. Так и должно быть. いらっしゃい。この子に何か食べ物を。この店の名物は麻婆カレーよ。一週間も煮込んで作るの。麻婆カレー。じゃあそれを。ところでバスカビルって人を知らない？ここで会えるって聞いたんだけど。そのじいさんは聖領の規律に逆らった悪人だ。とっくに処刑されたよ。そう。ベルベット、麻婆カレー美味しいよ。仲がいいのね、ご兄弟。いいえ。そうよね、あなたの弟さんは殺されたんですものね。なぜそれを。闇は光を睨む者を見ているものよ。バスカビルが捕まっても闇ギルドは動いているのか。ええ、船長が消えてもアイフリード海賊団が止まらないように。あなたが窓口なの。ご用は何かしら。アルトリウスの行動予定を知りたい。それはちょっと根が張るわね。非合法の仕事よ。これを全部こなしてくれたらこちらも情報を提供するわ。
Найти пропавшего человека, расправиться с засадой. これを持って行って。偽造だけど、まず見抜ける者はいないはず。А вот я и смог выбраться из города. Магиру кижуцдан って書いてあるんだけど。あら、門前でそう名乗っていたでしょ。そっちの力はよくわかった。達成したらここに報告に来てね。でも、失敗した時は…私が勝手にやったこと、でしょ。迷惑はかけないわ。その心がけに応じて、今晩は宿をサービスするわ。依頼は明日からになさいな。Хорошая бабка, она мне нравится. わかったわ。アイフリード船長の行方ね。船長には借りがあるの。この件に関しては情報が入ったら無条件で教えるわ。頼む。あいつが失踪した現場にはペンデュラムが落ちていた。それにどうやら特等タイマシメルキオールも絡んでいるようだ。大変そうだな。俺たちに付き合ってる場合じゃないんじゃないか。お前こそなぜベルベットに付き合っているんだ。ん？だから恩返しだよ。刀の在りかを教えてもらった恩があってだな。ゴーマが恩だと？笑わせるな。海賊をやってる精霊の方が冗談だろ。何にせよ、俺たちは断りからはみ出したはぐれ者だ。こんな断りが仕切る世の中じゃ、はぐれ者は俺みたいに開き直って化け物になるか。さもなきゃ俺たちのようにはぐれ者同士でつるむしかないだろうな。だろう。なのにベルベットは一人で世界に牙を剥いた。なかなかできることじゃない。あいつの強さの正体が何なのか、俺はそれに興味があるんだ。つまるところ自分のためか。いかんか。いや、俺も同じだ。聖霊の断りによる支配に抵抗するために意志と力を持った仲間が欲しい。だがアイフリード海賊団のバカな流儀に付き合えるのは同等以上のバカだけだ。俺もあいつがどこまでのバカか興味がある。ベルベットが聞いたら怒るぞ。褒めてるんだ。そんなバカはめったにいない。そうか。お前たちの船長もそういう人間なんだな。ああ、アイフリードこそ立派なバカ野郎さ。同志アルトリウス、なかなか見事に民衆をまとめ上げおったな。さてさて、悲劇のヒロイン気取りの小娘の牙がこの世界にいかほどの傷をつけうるか。裏切り者探しでもしながら見物させてもらおうか。ちょっとやっぱ、私は思ったより、главная героиня для она、あ、вот это вот
магичка. Новый рецепт. Аппакари, туфу. Прикольная, слушайте, вещь.優しそうな顔してしたたかなばあさんだね。奇術団のことも私のことも知ってた。情報網は本物のようね。情報だけじゃない、偽造と言っていたが通行手形も本物だ。王国内にも仲間を潜り込ませてるってわけか。先代のバスカビルは反権力の塊のような男だと噂に聞いたことはあるが、処刑されていたとはな。カリスマを失っても組織は揺らいでない。そこが知れない連中だな。それくらいの連中でなきゃ清涼とは渡り合えない。情報を手に入れるためにも依頼を成功させないと。うまい神水をもう一杯飲むためにもな。気が合うな。あの店はいい神水を出す。あんたも頑張りなさい。また麻婆カレーを食べるために。うん、да, мне предстоит покачаться, причем капитально покачаться. О! Пока потом. Так, давайте ненадолго прервемся. Буквально на пару минут. И потом продолжим. В общем, у вас есть время, чтобы заварить себе чашечку чая. И через 5 минут мы продолжим.
Так, я вернулся, давайте продолжим. Экспедиция завершена. Сейкао, как ниште гре. Тансаксен, бац. Давайте попробуем. Верится, привет. Все, они торты жрет. На мышке это легко. Чё, мало работает? Форма официанта. Наконец-то его можно хоть как-то переодеть. А где его форма официанта? Господи, пускай свои бегает.
ガリス鼓動で学者が行方不明か。おかしな話だな。消えた場所が分かるなら探しに行けばいいのに。だよな。しかも人探しがなんで非合法なんだ。可能性はいくつか考えられるけど、こっちは依頼を果たすだけよ。Потому что тямку не пустили на ту работу. いや、同志の式典は良かったな。アルトリウス様の演説はもちろん素晴らしかったが、パーシバル殿下もご立派だった。民と国のためにアルトリウス様を立て、ご自分は一歩引かれる。その度量こそ王の器だ。そうか。なんだか弱そうなやつだったが。一見そう見えるが、真の強いお方だよ。幼い頃から黙々と学問と公務をこなされてきたんだ。唯一の趣味といえば鷹狩りくらいのものだが。おかわいそうに。それも随分ご無沙汰だな。随分肩入れするのね。そりゃあな。ここだけの話、弟が二人おられるんだが、どちらも出来が良くない上に悪い取り巻きがついてる。パーシバル殿下に万一のことがあったら、王国の未来は真っ暗なんだ。なるほど。期待は兄貴にかかってるんだな。期待の王子様は王国の弱点でもあるわけね。ちょっと、мне не нравятся её слова. Я такое ощущение, что сейчас мы будем грохать принца. Как бы это плохо не звучало. Это был японский ресторан. Ну, всё может быть.Так, тут я, по-моему, уже со всеми поговорил, да? А, нет. Так, у меня еды на 40 для битвы. Это более чем достаточно.Захотите дариться? Опять куча диалогов. Я уж не хочу их читать. Конечно, их не читаю. Окей, неплохой наряд. А можно мне такую же? って言うけどさ、アルトリウスが降臨の日以前に何をしてたか知ってるやつはいないそうだぜ。そう。それが突然精霊を連れて現れて、ゴーマを蹴散らし、タイマシの才能を持った若者を組織したんだ。怪しいわね。だろう。ところが王国はアルトリウスの力と意志を認め、全面的にあの男を支援した。ひょっとして王国を乗っ取る気なのかも。あ、それはない。逆に腐敗してた政治や教会を立て直して王家の基盤を強化したんだから。裏で私腹を肥やしてるとか。そういう噂すらないんだ。むしろ
身を削って働きすぎてお偉方が心配しているくらいで。じゃあ何が目的で。やっぱり本物の同志様なのかもな。とにかく3年前あの人が来てくれなかったら今頃ミッドガンドが壊滅してたのは確かだよ。いや、не спасет он мир. Вообще, да. こんにちは、マギル技術団さん。うちの依頼を受けるなんて、あなたたちかなりやるようね。決死兆候。何の用？攻守警戒ゴーマって知ってる？星稜が特別手配した強力なゴーマでしょ。そいつらを討伐する気はない？倒してくれれば報酬を払うわ。報酬？星稜に頼めばタダで倒してくれるのに。ところがそうでもないのよ。公主くらい強力なゴーマになると星稜は迂闊には手を出さないの。手を出すのは討伐に要する犠牲より公主が起こす被害が多い場合のみか。断りに従えばそうなるだろうな。ええ、けど身内を殺された者、公主になった人間と因縁を持っている者、お金を払ってでもそいつを殺してほしいって人間はいっぱいいるのよ。なるほど、そこで警視庁の出番というわけか。そういうこと。各地にいる警視庁の仲間が公主警戒ゴーマに関する情報を持っているわ。公主を倒して仲間に報告してくれれば報酬を払う。あんたの依頼は分かったけど約束はしないの。それでいいわ。警視庁は十中八九死ぬ相手と事前契約を交わすほど間抜けじゃないし、結果を示してくれれば OK よ。と言ってもあっさり死なれても寝覚めが悪いから、これはお近づきの印よ。警視庁、さすがにしたたかね。ゴーマをめぐる思惑は一筋縄ではいかんということだけど、これで公衆を買ってもただ働きにならないで済むぞ。強い敵を切って金までもらえるなんて最高だな。攻守警戒ゴーマは星稜が戦いを避けるほどの相手。舐めてかかると殺されるのはこっちよ。本気で奴らを狩るなら各地の警視庁から情報を得て準備を整えてかかるべきだ。ああ、装備の強化も忘れずにだな。そういうことね。ライフィセット。何ロクロ。麻婆カレー。え、お前面白いな。そんなに麻婆カレーが気に入ったのか。香ばしくて時々ピリッとしてふわっとして、食べたら嬉しい気持ちになった。大好きってことだな。精霊ってそんなに食いしん坊なのか。人間やゴーマと同じように大食いも小食もいる。味覚も好みもそれぞれ違う。アイゼンは好きな食べ物があるの？俺は神水と。神水と何？いや、主に神水だ。主じゃなく好きなのは？神水だけじゃダメか。ちょっと気になっただけ。俺は神水と芋けんぴが好きだぜ。芋けんぴ。さつまいもを短冊切りにして油で揚げて砂糖を表面に絡めたお菓子だよね。
ああ、これがな、いくら食っても飽きないんだ。お前は神水のみなのに甘いものも好きなのか。おう、どっちも好きだが、ダメか。いや、芋けんぴ食べてみたいな。あ、恥ずかしがらないでいいわ。言ったでしょ、お腹が空くのは生きてる証拠よ。うん。И рецептов ничего. Погодите, так я ж убил кого-то из красного списка, не? Правила. やれやれ、ね。Но просто застаю, да, я же мозги проткнул. Что там с диалог? Считаю, га? 星稜は新しい拠点を作ってるらしいぜ。なんでも古い遺跡があった山の中にでっかい神殿を建ててるんだとか。そんな暇があるなら一匹でも多くゴーマをぶっ殺せってんだ。いいの？そんなこと言って。へっ、俺は同志を崇めて現実を見ないバカどもとは違うんだ。相変わらずゴーマ病の治療法は見つからねえし、ゴーマはうじゃうじゃいる。最低最悪が最低じゃなくなった程度で、この先どうなるかなんて分かったもんじゃねえ。ひょっとしたら今ゴーマが町中に入り込んでることだってありうるんだぜ。ええ、あんたの言う通りよね。короче, диалоги, я так понял, бесполезно читать, они постоянно обновляются.
А, нет, уж не постоянно. А зачем я сюда притащился, я не знаю. Так, что там по квесту? Дорога Галлен. Это же... Туда... Стоп, подождите. Тут есть помещение... Диалог? Прикольно. ネクターは強い効果を持った滋養薬だよ。だが常習性があるから医療関係者にしか調合や処方は許されていないんだが、近頃民間でかなり大量に闇ネクターが出回ってるようなんだ。あんたは扱ってるの？バカ言え、俺は真っ当な商売人だぞ。まあ扱えば需要は大きいだろうさ。あれは滋養効果以外に強い酩酊性があるんだ。こんな時代だ、そういうものに逃げたいやつも多いからな。そうなのか？浸水のがいいと思うが。妙なのは清涼だよ。本気になればすぐ根絶できるはずなんだが。とにかくネクタは流通も製造も謎が多い。真っ当な人間が手を出すもんじゃないぜ。Нектар-то производят в самом аббатстве, насколько я помню. Ладно, пошлите на дорогу. Хорошие теневые кинжалы. Уже получше вещи есть. Сюда. Еще не важно. Пока мне сюда. Надо уровень снаряжения поднимать. 26 еще. 10 битв где-то. О, да, классно. А можно сразу пистана? ジルクラッキー
くしろ。衝撃脚、次そこだ。くらえしろ。これが神殿の力だ。呪い、まとめ、スカーレットエッジ。フォーガチュー、呪い。だ、спасибо за стан. Кокадин, докуда? Край, скусь! Фогачу! Норой! Сэйя! Шоу! Лафати рейдер! Край, аремай! Докуда? Край, скусь! Фогачу! Сюзикин! Норой! Сотоме! Лафати рейдер! Сэйя! Докуда? Край, скусь! Замайо! Фогачу! Норой! Сэйя! Сотоме! Лафати рейдер! そこだ。くらいつくせ。呪い。左だ。フォーガチュー。覚悟もなしに立ちふさがるな。ああ、しゅん、ゼロにクリック、кстати。Тем временем. Но похуже, чем мой.死神が相手だ。フォーガチュー、呪い、いいのか。そこだ。食らい尽くす。止めね。スカーレットエッジ。ほら、ルージック。フォーガチュー、この程度か。フッフッフッ。衝撃だ。見切れるか。フッ。捕らえられない。最初に来い。捕らえられない。衝撃客。そこだ。食らい尽くす。フォーガチュー、いいのか。止めね。スカーレットエッジ。捕らえられない。破壊しろ。フッ。フォーガチュー、逃がせよ。フージン君、双銀脚、逃がせよ。蹂躙しろ。ウィンドランス、ストーンエッジ、行くのか。フォーガチュー、フォーガチュー、フォーガチュー、呪い。ウィンドランス、フォーガチュー、そこだ。食らい尽くす。フォーガチュー、呪い、スカーレットエッジ。その力、興味がある。Неплохо. Мелкий обучился кольцом. Кольцом пустоты обучается. Блин, как мне их сагрить обоих? Какого ва ии? Икирин! Тогачу! Норой! そこだ。くらえ尽くせ。とどめ、ブレイクブースト、シェイドブレイク、フォーガチュー、フォーガチュー、シェイドブレイク、フォーガチュー、シェイドブレイク、フォーガチュー、そこだ。くらえ尽くせ。フォーガチュー、呪い、逃がせよ。フォーガチュー、呪い、ブレイク、とどめ、ブレイクブースト、こいつはどうだ。フォーガチュー、呪い、セイヤ、フージン君、フージン君、くらい尽くせ。邪魔、呪い、セイヤ、こいつはどうだ。とどめ、ブレイクブースト、フォーガチュー、呪い、セイヤ、こいつはどうだ。だけにはどうしたの。頼まれた。フォーガチュー、そこだ。くらい尽くせ。フォーガチュー、呪い、セイヤ、とどめ、フォーガチュー、呪い、そこだ。くらえ尽くせ。呪い、セイヤ、フォーガチュー、しまった。だ、スペシバルサスタ、こいつはどうだ。そこだ。くらえ尽くせ。フォーガチュー、呪い。И тут же я в него встан залетел от нас. Огненное кольцо, кстати.Пускай это обучается кольцу воды тогда. フォーガチュー、フォーガチュー、シェイドブライト、フォーガチュー、ストーンエッジ、フージン君、重圧砕け、フォーガチュー、フォーガチュー、気にさせん、ディエンリー、フージン君、逃がすかよ、ジルクラッカー、逃がすかよ、生きれるか、双銀脚、遅い、
捕らえられまい。双剣客龍神君、好きにさせん。こいつはどうだ。逃がしたよ。た双剣客龍神君、龍神君宝賀中フリットステップ一の方ふん昇進。やっぽく待たれ。そこだ。クライスクス宝賀中呪い。とどめスカーレットエッジ龍神君、呪い。そこだ。食らい尽くせ宝賀中。とどめスカーレットエッジ宝賀中。呪い重圧だけ。そこだ。食らい尽くせ宝賀中。呪いとどめスカーレットエッジ龍神君。飛炎連脚呪い龍神君。全力で答えたがやりすぎたぞ。Звериный клык. Блин, а твоих сами. Доканай то сильно. Да, молодцы, они сам последний метод зашли.浅いしろ。フォーガチュー。ストーンエッジ。フォーガチュー。ウィンドランス。三の方。生きれるか。リッチ。超人脚。ジグクラッカー。龍神君。消えない脚。金さてん。金さてん。捕らえられまい。超人脚。三の方。金さてん。消えない脚。金さてん。そこだ。食らい尽くせ。金さてん。逃がしたよ。片付いたみたい。行くわよ。よし。Господи. Мао, как я сосенайде? Скини за тен! Сокода! Сан но гэта! Фристо спецу! Тодоме! Скини за тен! Скини за тен! Тораэ ра ма! Фогачу! Рич! Фюзик! Сан но гэта! Скини но гэта! Киен лейкет! Икинэ га! Сайширо! Солгин гэт! Коукадин! Шоучин! Скини за тен! Фогачу! Игаста ё! Фогачу! Фогачу! Надо скилл подэктировать. Я там по другую локацию у меня стоят. Еще лучше стихийными бить на самом деле. Постоянно. А сейчас делать стихийные комбы. とっとと済ますぞ。トドメラファシーバル。フォーガチュシェイドブライト。フォーガチュジグクラッカー。フォーガチュトライラルバイ。2の方。フォーガチュ双剣客。フォーガチュ1の方。フォーガチュ3の方。トーンエッジ。逃がすかよ。浅いしろ。フォーガチュー。リッチ。こいつはどうだ。双剣客。うん。双剣客。飛炎連脚。こいつはどうだ。フリットステップ。捉えられない。飛炎連脚ライト。フッ。双剣客。フッ。双剣客。ジルクラッチ。フッ。三の方。飛炎連脚。じゃ、呪い。フリットステップ。ずいぶん変わった。Так, ну что, погнали вперед. Может, новую обезьяну встретим. Корабль пришел.
探索船バツビオ。Сколько там надо было душ? 90, по-моему, с плюсом. Блин, прикольно, я застанил и меня застанил. Да ладно! Ой, смерали чматтага, оре но качи да на. Так, кто там жилету обучился? Дюмби ва ива не? Хогачу! Норой! Хогачу! Норой! Хогачу! Норой! Ора! Фугачу!
双剣客放火中そこだ食らい尽くす放火中呪いとどめスカーレットエッジ放火中捕らえられまいプリットステップ超進プリットステップ呪い捕らえられまい双剣客やっほが中覚悟もなしに立ち塞がる。так с названием? Самое обычное название – цикаклюв. キリガイがありそうだ。だわー。逃がすかよ。逃がすかよ。逃がすかよ。То есть я просто пошел вперед, мне тут же по фейсу стан дали.遅延冷却呪い空母絶衝撃そこだ食らい尽くす遅延冷却呪いセイヤ双剣客とどめスカーレットエッジ砲火中そこだ食らい尽くす遅延冷却呪いセイヤとどめスカーレットエッジ遅延冷却そこだ食らい尽くす遅延冷却呪いセイヤとどめスカーレットエッジそこだ食らい尽くす遅延冷却呪いセイヤ遅延冷却呪いセイヤ双剣客とどめスカーレットエッジ次双剣客遅延冷却そこだ食らい尽くす遅延冷却呪いセイヤとどめスカーレットエッジ左手だそこだ食らい尽くす双剣客呪いセイヤ双剣客とどめスカーレットエッジ双剣客呪いセイヤそこだ食らい尽くす双剣客呪いセイヤとどめスカーレットエッジそこだ食らい尽くす効果的呪いセイヤとどめスカーレットエッジ双剣客呪いしまったシェイドブライトそこだ食らい尽くす双剣客呪いセイヤとどめスカーレットエッジそこ双剣客呪いセイヤそこだ食らい尽くす双剣客呪いセイヤとどめスカーレットエッジ双剣客そこだ食らい尽くす遅延冷却呪い空母絶衝撃とどめスカーレットエッジそこだ食らい尽くす呪いスカーレットエッジその力興味があるな人に勧める気はないわにしけしてるいけん37неплохо そこだ食らい尽くすとどめブレイクブースト昇進砲火中入れろ方砲火中しましたプリットステップ砲火中砲火中潜密しろプリットステップ砲火中双剣客捕らえられまい封印しろ好きにさせん見切れるか双剣客呪い
こいつはどうだ。効果中呪い血だらけだ。しまった。燃えろ昇進封じ効果中ジルクラッカー遅延連脚昇進増減脚遅延連脚やれやれ、ね、так все нужно схватить切り替えがありそうだ。呪い呪い生きれるかクラスター生きらせたよ呪い超変脚シェイドブライト生きれるかシェイドブライトフッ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 危険連脚呪い戦慄しろここだ食らい尽くせ砲芽衆呪い封じ絶頂撃弾の型弾の型スカーレットエッジミドランス増減脚呪いゼイヤジブクラッカーそこだ食らい尽くせ砲芽衆呪いゼイヤ封じ止めスカーレットエッジ邪魔よ弾の型捕らえられまいクラスター封じ食らい尽くせフォーガチュー呪いセイヤーとどめスカーレットエッジそこだ食らい尽くせフォーガチュージルクラッカーフォーガチュー呪いそこだ食らい尽くせ効果に呪いセイヤーとどめスカーレットエッジフォーガチューそこだ食らい尽くせフォーガチュー呪いセイヤクラスターとどめスカーレットエッジ生きるか生きるか生きるかこいつはどうだ逃がしたよクライスキャス気だらけだセイドブライト呪いセイヤとどめスカーレットエッジ呪いセイヤそこだクライスクスフォーガチュー呪いセイヤとどめスカーレットエッジ生きるか超減脚呪いセイヤ捕らえられまいここだ食らい尽くせ生きるか生きるか生きるか超減脚呪い捕らえられまい空砲絶衝撃とどめスカーレットエッジジルクラッカーここだ食らい尽くせ生きるか砲芽中呪いそこだ食らい尽くせジルクラッカージルクラッカー一の方封じ切封じ切砲芽中シェイドブライト砲芽中呪いそこだ食らい尽くせ砲芽中呪いやられ